Didai. Eh, di situ lah. Apa? Halo. Ado manong-manong dah rancak main apo dah, Le, dak? Dak bani? Main kate domino. Alah, tu Didai ado main. Waduh, remang-remang. Hah? Eh, koncang gak mah. Tu pakai telingo, baik. Oke lah, Bang. Ah, kau nak dengar apa, kau nak buat apa? Apa dah tadi? Tak ada kan, kan. Kalau sekolah, banyak kupu-kupu aja tu. Iyo, macam mana buat itu? Anak-anak lu nyari apa sih? Orang kira itu teman orang aja kok. Kalau sekolah. Eh, main gitu, nak buat lain. Kalau sekolah, kupu-kupu makan dia. Eh, gaek, eh, dak apo, gaek, gaek. Bocor langsung balon nenek, gaek, sakali, gaek, topok. Dia dah mandi tadi, dia diri jadi balon. Apa ya, eh, kacang, eh, eh. Oh, Didai, jan basang-basang, urang sudah siap ni, Didai. Jan apo, Didai? Daripada tu dalam rumah, iya, ni. Dia nak bawa lo depok dia, ya. Maksudnya tu rumah apa isi ya, jadi tak ni dah. Mariam, ya. Iya. Jadi kuburan lagi, ya? Masuk itu apa ya? Tadi bubur, Bang. Mancai ka dapur, kacang barang oto ilang dalam tu, kan? Inang hidrolik dah mandi tu, cek, ah. Bompek juta. Padahal, kenapa dari dia? Hai. Garam dia ambil lah. Tenar, nampak bonak tenar kan. Oh, mulo masuk kamera, warak mandi. Tontu dek dia mah. Le, ado urang lalu, Le. Tontu dek sado nah di Jija tu. Udah dia ambil video dulu, Mai. Iko mek usu siko ya. Ha, tangkek ka cepat. Mana kayak dulu? Apa? Mana apa itu nama? Joget. Copet lah. Ape? Ha. Ha. Copet lah, kek. 10 apa ada kecil balik apa? Iya, kecil. Copet lah, kek. Mana ape itu? Ha. Jadi gua nak lagi lagi. Hah? Tapi yo, dia nang kalah kau ya, dah. Memang model tu. Tak ada dari balap-balap jo mah. Dia memang model tu, gua nak sapi dia. Tak iyo, eh. Kau tanya lah balik ka lapor. Sapi tu mek naik dak mek tu susah apa? Kau tanya je berapa, nak apa? Nak putar asal tu sini. Ini kan malam. Pagi dah tanya ni, dah tanya benda. Pagi. Tak tahu dek dia. Siapa minta itu? Siapa minta itu? Sengaja tak ada, Tuan. Dan. Tapi kuaci dek dari. Tak selamek dah makan kuaci tadi. Pasal mamak ngotok kuaci tibo situ. Sampai kendon. Kendon, nah, kendon ni. Untuk ti muko ni saya boleh. Untuk maju ni. Itu je dah kan. Ini yang tentu ya, eh. Oh, ya, oke ya. Jangan tu dan. Santai. Kalau itu malam lah. Inilah obat dari batu tajam ni, guys. Ada tak, Le?